Maitei mba'éichapa Guido Fleitas che réra apaime jeýma YouTube-pe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ guarani ñe'ẽasa apópe. Aníke nderesarái emoneĩ che rembiapo, eheja ne remimo'ã ha avei eheja ne ñe'ẽveve. Upéicharamo ñañepyrũ. Ñe'ẽasa apo papokõiha. Upéicharamo pehechaháicha jaguereko hína ñane marandu he'iháicha tembi'u chatáka apo. Upéicharamo ko árape jahecháta mba'éichapa ñambojere karaiñe'ẽgui guaraníme marandu tembi'u chatáka rehegua. Pépe pehecha hína ta'anga, péicha hína tembi'u chatáka, ha'éva hína so'o piru tujágui ojejapóva ha hendive oñemoĩ ryguasu rupi'a ha ambueve mba'e. Chastáka. La chastáka, o como algunos escriben chatasca, chastáka, chataca o chataca, es un platillo proveniente de la cocina guaraní, siendo uno de los más antiguos en el repertorio. Se trata de una carne vieja seca que se acompaña con huevo. Aprende cómo prepararla de nuestra mano. Ha ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa ambojere guaraníme. Chatáka. Chatáka guaraníme péicha ojehai. Ojehaíramo ambuéicha ndaha'éi guaraníme. Ko tembi'u ojegueru tataypy guaranígui. Ko tembi'u ha'e ymaitevegua. Tembi'u chatáka ojejapo so'o piru tujágui oñemoirũva ryguasu rupi'a ndive. Eikũmby orendive mba'éichapa ikatu ojejapo ko tembi'u. Receta chastáka. Prepara esta receta tan importante en nuestra cultura. Estamos seguros que vos y tus comensales quedarán fascinados, no solo con lo fácil de su preparación, sino además por su estupendo sabor y textura. Vamos por el paso a paso de este famoso platillo. Cocina paraguaya. Raciones, 2 personas. Calorías, 256 kilocalorías. Preparación, 10 minutos. Cocción, 20 minutos. Un total de 30 minutos. Mba'éichapa ojejapo chatáka. Esako'i ko tembi'u imomba'etéva ñande retãme. Roikuaa porãiterei nde ha okarútava nendive jurujái opytataha. Ndaha'éi voi ndahasýire ijapo, ha'e hetereíre ha mba'éichapa ohesarenói. Jahecháta mba'eichaitépa ojejapo ko tembi'u opavavéva oikuaáva. Moõguápa Paraguái. Mboýpe g̃uarãpa mokõipe g̃uarãnte. Kyrakue mokõi sa popa poteĩ takusu etevo. Esako'i pa aravo'i repýpe ojy mokõipa aravo'ípe aravo eikotevẽva mbohapypa aravo'ikuéra. Jehe'arã. Mokõi sa popa vevuikue so'o piru, peteĩ kuipe renyhẽngue vaka ñandýgui, mokõi sevoi'a, poteĩ ryguasu rupi'a, mokõi kesu tujapyre pehẽngue, juky ha ky'ỹirã. Tembi'u aporã. Ñepyrũrãitépe oñembopupuva'erã so'o piru, ikatúramo oñembopupu saporo térã jupika ndive, oñembopupu heta y ndive hu'ũ porã meve. Upe rire oñemoĩ so'o angu'ápe ha ojejoso iku'ipa porã meve. Ojeheja mba'yrúpe ojesako'i aja hendivegua. Oñembyaku mba'yru vaka ñandy reheve ha oñemoĩ pype sevoi'a sa'ipyre. Tochyryry sevói ojekuaa'ỹ meve, oñemoĩ michĩmi juky ha ky'ỹirã. Ingredientes: Un cuarto kilo de carne vieja seca, una cucharada de grasa de vaca, dos cebollas, seis huevos, dos rebanadas de queso estacionado, sal. y pimienta al gusto. Preparación. Lo primero por hacer es poner a hervir la carne seca. De preferencia colocarla en el locro o en el puchero con suficiente agua hasta que ablande. Seguidamente colocar la carne en un mortero y pisarla hasta que quede bien desmenuzada. Reservar. Por otro lado, calentar una cacerola con la grasa de vaca y añadir la cebolla. Dejar sofreír hasta que la misma se ponga transparente. Agregar una pizca de sal y pimienta. Upéicharamo, mba'e amombe'usemíva peẽme hína ha'e mba'érepa pe ñe'ẽ sofreír opyta péicha. Sofreír ha'e hína pe ochyrynunga, ajépa. Ha upévare ápe che amoĩnte tochyryry sevói ojekuaa'ỹ meve. Upéicharamo emombe'u mba'épa hína ha'e pe sofreír, ajépa. Ha upére hína ambue mba'e ikatúva hína ndapeikuaái ha'e hína pe he'ihápe reservar. Reservar hína ha'e pe emba'apo hína pe tembi'úre ha upe rire emboyke. Emboyke ikatu hag̃uáicha ambue mba'e ejapo ha upéva hína ha'e reservar karaiñe'ẽme. Ha katu guaraníme he'i ojeheja mba'yrúpe ojesako'i aja hendivegua. Upéicharõ oñemombe'únte mba'épa pe ojejaposéva, ajépa. Ndaipóri peteĩ ñe'ẽ peichaite ikatúva oñembohasa guaraníme, ajépa. Nde ndereguerekóramo hína pe ñe'ẽ ojojáva guaraníme karaiñe'ẽre, upéicharõ emombe'úta pe ojehúva. Heta jey ningo tapicha ava ndoikuaáigui pe ñe'ẽ mba'éichapa ombohasáta guaraníme, upéicharamo ha'ete ku omboguénteva, omboykénteva ha péva ndaha'éi péicha. Nde eñeha'ã va'erã embojere porã guaraníme ikatu hag̃uáicha oñeikũmby avei. Guaranímeko ikatu ojejapo opaite mba'e. Mba'e he'ise upéva? Ikatu oñembojere opaichagua ñe'ẽ, katu eñakãngeta'imínte arã ha eikuaa mba'éichapa térã ehecha mba'éichapa opyta porãvéta. Incorporar la carne previamente deshilachada, remover y dejar cocinar hasta que el jugo de cocción reduzca un poco. Posteriormente agregar los huevos batidos y mover con la ayuda de una cuchara de madera. Dejar cocinar por 3 minutos. Por último, agregar el queso desmenuzado y remover una vez más. Retirar del fuego. Servir caliente acompañado de mandioca sancochada. Oñemoĩ pype so'o piru ojejoso porãpyréva, ojepyvu ha ojeheja opupu hy'imi peve hykuere. Upe rire oñemoĩ pype ryguasu rupi'a mbovupyre ha ku'ipevusúpe oñemongu'engu'e. Tojy mbohapy aravo'i ryepýpe. Ipahápe oñemoĩ kesu ku'ipapyre ha ojeipyvujevy. Oñeguenohẽ tatágui, oñeguenohẽ aripakápe mandi'o ojehesýva tatapỹi ári ndive. Ha upéicharamo ápe hína jaguereko mokõi ñe'ẽ ikatukuaáva ñaneikũmbýi térã ndajaikuaái mba'éichapa opyta guaraníme. Ajépa hína ha péva hína ha'e pe jahechamíke peteĩ hína ha'e batir, peihápe dos huevos batidos ha ambue katu ha'e pe mandioca sancochada. Ha upéicharamo ápe pe huevos batidos he'ihápe upéicharamo che amoĩ chupe ryguasu rupi'a mbovupyre, péva ningo hína pe ojejapóva, ajépa. Ha upéi pe mandioca sancochada-pe opyta hína mandi'o ojehesýva tatapỹi ári. Ndaha'éi péva ajépa pe péicha oñembojoja, katu ndereguerekóiramo pe ñe'ẽ mba'éicha ambohasáta, upéicharamo emombe'úta pe ojapóva, ajépa. Upévare péicha opyta ha opyta porã hi'ã chéve. Tips para preparar chastaka. La carne seca también se puede poner a asar a la parrilla. Luego se pisa igualmente en un mortero. Algunas recetas hacen mención de la inclusión de harina de maíz tostada, la cual se mezcla con la carne vieja. Al sofrito de cebolla se le pueden adicionar otros ingredientes como ajo, orégano y comino. Todo dependerá del gusto de cada cocinero y qué tan condimentada desea la chastaca. De acuerdo a una tradición antigua, se suele preparar un batido de huevos al cual se le agrega almidón de mandioca y posteriormente se integra con la carne. A esta variación se le conoce como chastaca aforrada. Chataka osẽ porãve hag̃ua. So'o piru ikatueténte avei ojehesy tatapỹi ári. Upe rire ojejosónte va'erã avei angu'ápe. Oĩ ojapóva tembi'u chataka avati ku'i maimbe rehe. Kóva oñembojehe'a so'o piru tujáre. Oñembochyryrynungáramo hína ceboll'a sa'ipyre ikatukuaánte oñembochyryry hendive ajo, orégano ha comino. Ojapóva tembi'úmante oikuaáta mba'emba'épa omoĩ pype. Oipotáramo hetave mba'e oguereko chataka, hetave mba'e omoĩta ipype. Jepokuaa ymaveguare ojapoháicha ojesako'i jepi ryguasu rupi'a ñembovupyre, kóvape ojeity aramirõ mandi'oguigua, upe rire oñembojehe'a so'opiru ndive. Kóichagua tembi'u chatákape ojehero chatáka mboapepyre. Upéicharamo, péicha opa tembiapo ko ára pegua tajahasa porãite.